Hola, back again with me, bisa Kandi. Kali ini kita balik lagi di Vroom Vroom Talk. Nah guys, kali ini aku mau main game. Kita main game bareng-bareng yuk. Jadi ini adalah tebak member NCT dan Wayv berdasarkan Oke, macet sebentar. Berdasarkan suaranya. Oke, yuk kita cobain ya guys. Kita mulai. Bentar guys, macet. Oke. Yuk, kita mulai ya. Kalian nanti juga bisa ikutan, nanti aku kasih linknya. Jadi kita punya 5 detik untuk menebak suara siapaikah itu. Oke, tidak lain tidak bukan Chonlo. Pasti gue bener. Chonlo. Betul kan? Pas banget Dolphin. ASAP. Jongwoo. Jongwoo. ASAP. ASAP. Tuh bener kan? As soon as possible. Sampai gayanya gue inget. Mark. Mark Lee. Mark Lee. Oke, lanjut. Win-win. Win-win. My dark. Jaehyun. Jaemin. Jaemin. NCT 멤버들 Lucas. 매력까지 각색. Lucas. 우리만이 보면 유도 같이 각색. NCT 멤버들 매력까지 각색. Lucu banget sih. 그래서 우리만이 보면 유도 같이 각색. Doyoung. Doyoung. 힘내. Johnny. Xiaojun. Just the way you are. Face, I will change. Amazing, just the way you are. 드디어 제 방을 소개할 차례가 왔습니다. 해찬. 굉장히 기대되는 순간. 해찬. 아이고. 아이고 아이고. 자, 갑니다. 빠바바바바. 아이고. 바바. Ini waktu amaten deh. Ya nggak sih? 드디어 제 방을 소개할 차례가 Oh 왔습니다. god, ini dia lagi ngeliatin. 기대되는 순간입니다. 아이고 이렇게. 자, 갑니다. 빠바바바바. Oke. 다 같이 Babe. Wonderland.
feel life nih. Wonderland. Lagi feel life gue inget. Wonderland. Your body is wonderland. 달리는 듯이 손 내밀며 잡을 수 있고 어려울 땐 웃어주는 내 친구들 Lonjin. 달리는 듯이 손 내밀며 잡을 수 있고 올 땐 웃어주는 내 친구들 펀치를 처음 들었을 때는 살짝 뭔가 어렵다 생각해보니까 이거 인스티 리치밖에 못하는 노래구나라는 걸 생각해서 연습도 열심히 했었던 것 같아요. 펀치를 처음 들었을 때는 살짝 뭔가 어렵다 생각해보니까 이거 인스티 리치밖에 못하는 노래구나라는 걸 생각해서 연습도 열심히 했었던 것 같아요. Oke. Berapa banyak sih? Go to mission room with 10. 10? 10아! Handering. Go to mission room with 10. Salah. 10아! Sumpah gue bikin Henry Tena. Leong. Xiaojun. Siapa? Henry. Henry. Ten, ten, ten. Pre-debut 10. Okay, what's up guys? My name is Anna from Yang. What's up guys? Banyak ya ternyata. Okay, what's up guys? My name is Yang and I'm from Wow, what to say? Okay, I think this is the last one. 바쁜 일상들 살아가신 분들 있잖아. 이제 뭐 바쁜 일상들 살아가신 Disong. 분들 있잖아. Ya, Disong bener kan? 네, 이게 바로 저희의 생명줄. Masih ada lagi? 이거 할 얘기 또 있어요. 제가 어제 제 네노. 친구가 자전거를 탄다 그래서 제가 특별히 헬멧을 사줬어요. 이게 바로 저희의 생명줄 헬멧. 아, 이거 할 얘기 또 있어요. 제가 어제 재민이가 자전거 탈 때 무조건 에어팟 쓸게요. 재민이가 자전거를 탄다 그래서 제가 특별히 헬멧을 사줬어요. Good. Okay. Okay, so that's all. Tadi kayaknya ada 20 lebih gitu dan I got one wrong. Maaf ya. Ternyata aku pikir itu suaranya Henry, ternyata pas Tena itu biasanya Henry habisnya. Ternyata suaranya Kun. Oke, baiklah. Jadi ya begitulah. Kalian yang mau ikutan juga, mau coba gamenya, nanti kalian bisa coba di bawah, ntar aku kasih link di description. Jadi makasih banyak udah seru-seruan bareng. Thank you for watching and bye-bye.